Ei, fi'n barod. Fi'n licio heno. Heno. You know a song about heno. Heno. Hen plant bach. We might not sing that for It's catching on. Ie, ti'n iawn. Reit ta, Angharad Mair! Hey! Shemai. Sut wyt ti? Helo! Paid y syrthio, please paid y syrthio. Diolch. Shemai. Helo, Lle. Neis dy weld. Wel, neis i'ch gweld chi. Croeso. Diolch yn fawr iawn. Still lawr. Get yourself ymlaciwch. Diolch. Ymlaciwch. Nawr, fi ddim yn gwybod ti'n dod o Llanelli. O, ges i'n ngeni yn Llanelli, ond symud i Gaerfyrddin pan o'n i'n 2 oed, felly ges i magu yn Gaerfyrddin. Reit, ti'n cyflwyno byw ers blynyddoedd. Wyt ti'n dal i gael adrenalin? Wyt ti'n dal i feddwl cyn dechrau? Yndw, pob nos. Wyt ti? A ti'n licio Dwi'n meddwl bod hynna? yn bwysig i deimlo chydig bach yn nerfus. Achos dwi'n meddwl mai dyna beth sy'n neud i rywun beidio bod yn rhy blasé am y peth. Achos dwi ddim wirioneddol eisiau i bethau fynd o'i le. Hyd yn oed, os mae un siawns bod rhywun yn cael, dwi eisiau bod beth mynd yn iawn. Mynd o'i le, go wrong. Don't want things to mynd o'i le, felly mae'n rhaid... Keeps you on your toes. Yndi. Doesn't it? Absolutely. And roi ti'n hefyd yn golygu heno a pnawn da hefyd. Ie, felly ti'n dim ond bod ti'n cyflwyno, ond ti'n gweithio fel golygydd, fel editor, fel content editor iddo fo. Ydy hynna'n neis hefyd, fel yr ochr gymhyrchu? Yndi, ond mae tîm gwych yn gweithio ar heno y prynhawn da, felly mae'r gwaith yn hawdd iawn. P'un oed ti'n hoffi? Cyflwyno, neu ysgrifennu, neu radio gyflwyno? Cyflwyno teledu. Gyflwyno teledu, ie. Teledu byw. Teledu byw. Mae teledu byw yn wych. Pam? Achos i chi yno, unwaith chi wedi gweud beth bynnag chi wedi dweud, mae wedi mynd. Ie. Does dim ail siawns, does dim angen poeni. Does neb yn gweud, does neb yn gweud, ni'n mynd i wneud hynna eto ag eto. Un siawns, na ni, pawb di weld e, a mynd adre. Neis. Reit te, rhywbeth sydd ddim yn hawdd iawn, rhedeg. Rhedeg marathons. Mae lot o bobl wedi dod i fewn yn westeion i ni. We've had a very talented bunch this series. Geraint Hardy, Lowry Morgan. Lowry Morgan has done a lot of marathons. I've done a bit of a marathon too. Ti wedi rhedeg marathon? Ti'n neud marathon Llundain? Na ddo, ddim erioed. Na ddo? Na, rhyw ddydd, efallai. Na, Efrog Newydd, Berlin, Reykjavik yn Gwlad yr Ia, ag Athen. Reykjavik? Ydy yn wir bod ti'n dal y record? Beth ydy o? Mae'n record holder yn Reykjavik. 2 awr, 36 munud. 2 awr, 36 munud. That is amazing. That is fantastic. That's hanner yr amser. I couldn't drive it that fast. Felly ti sy'n dal y record i'r merched am redeg hwnna gyflyma. Mae hwnna'n anodd. Da iawn. Mewn bywyd arall. Wyt ti'n dal i redeg? Na dw. Na, pam? Na. Dim amser? Dim amser. Mae'n anodd redeg. Mae'n anodd redeg. Ond rhyw ddydd, byswn ni'n hoffi redeg marathon Llundain a marathon Eryri. Wyt ti'n dal i ysgrifennu golwg? Yndw, bob wythnos. Bob wythnos? Ydy, mae hwnna'n anodd. Anodd? Meddwl am rhywbeth i ddweud, bob wythnos. Well, yes. Falle bydd rhaid i sgwennu am hwb. Say something nice, though. Please. Be nice about it. Dwi wedi gweld Angharad ar pawb a'i farn, ag mae gen ti farn a ti'n gallu mynegu, express that opinion, a mae hwnna'n grêt. Wel, achos bod fi wedi dysgu cael barn wrth fod yn golofnydd. Absolutely. You're still a journalist, and I've learnt the word for journalist. Newyddiadurwr. Da iawn. Yeah, I said by the end of the series I'd get that right. That's the hardest word. Cyfres gyfan, a mae wedi deud newyddiadurwr. I just couldn't do it. I sounded like a drunk man. Okay, what is the word for serious? Difrifol. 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 Okay, difrifol. This is a serious part of this interview. Right. Okay, it's the Gwenyn Geirfa, it's the quiz. Are you excited? Na. Na? Ofnus, ydw. Ofnus? Ti'n bach yn ofnus? Paid y poeni. Dyna beth da ni'n licio Paid y poeni. Right then, na fe te. Right. 20 eiliad i gyfieithu gymaint o rhain o'r Saesneg i'r Gymraeg. Right. Okay. Barod? 3, 2, 1, coni off. Magazine. Cylchgrawn. To edit. I olygu. Create. Creu. Tonight. Heno. To present. Cyflwyno. To chat. Sgwrsio. Adverts. Hysbysebion. To broadcast. Darlledu. Interview. Cyfweld. To compete. Cystadlu. Journalist. Newyddiadurwr. Guests. Gwestai. Background. Cefndir.
O, amser ar ben. Amser ar ben. Da iawn. Da iawn. Ardderchog, Should we get the bee out? Come on. Get over in, buzzy bee. Helo, Come on. heddiw. It's only one more show. Go on, diwedd cyfres. Gawn ni wen fach. There's only one more show, then you can go back to the circus. OK, Angharad. Ie. Yn 13. O! Da iawn. Ar dywydd Da Bethan iawn. a Mari. Bethan Gwanas a Mari Lovegreen. O, Good cwmni da. company. Ie. Cwmni da. Diolch yn fawr. Tata. A diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Joyous gwrs. Fi wedi mwynhau'n fawr iawn. Oh, good. A ni Pob lwc hefyd. gyda hwb. Pob lwc gyda dysgu Cymraeg. Ti'n neud yn wych. O, diolch yn fawr. Croeso. Ardderchog. Beth sy'n nesaf nawr? Reit te, geiriau croes, iawn. Ocê. Mae Wyn Evans yn y cwt propiau yn mynd i ddangos i ni beth ydy ystyr prynu To buy. a gwerthu. To sell. Ah. To buy and to sell. Prynu a gwerthu. Handy. Dyma Wyn Evans.